Соторутааҕыта саха норуотунай суруйааччылара Сэмэн уонна Софрон Даниловтар төрөөбүт Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэр култуурунай-музейнай комплекс тутуутун бастакы олуга уурулунна. Үөрүүлээх түгэҥҥэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Саха народнай суруйааччылара Сэмэн уонна Сопрун Даниловтар ааттарынан литературнай музей үгүс сылларга сэдэх экспонаттары харайан турар. Ааспыт үйэ 70 сылларыгар тутуллубут баай историялаах музей дьиэтэ күн бүгүн сэмнэн хаарбах балаһыанньалаах турар. Дьиэбит эргэрдэ, хамсыыр, Тоната кистээбэккэ тахаллара өттүнэн тэллэйдээхпит. Маныаха улуу байдарбыт үбүлүөйдээх сылларыгар анаан Мытаах нэһилиэгин олохтоохторо уонна салалтата культурнай-музейнай комплекс тутан үлэҕэ киллэрэр баҕалаахтар. 13 сыл усталаах туоратыгар туруорсубут баҕа санаалара туолар туруктанна. Үтүө дьыала хамсааһынынан барар 63 мөлүйүөн суммалаах баараҕай тутууну Саха монтажстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннүө. Алыстака диэн аныгылыы тимир материалынан оҥоһуллан үбүлээһинэ оттон бу сыбаайатын киэнэ улуус уонна нэһилиэк кыттыгас үбүлээһиннэрин түмүгэр бу сыбаайалар атыылаһыллан кэлэн түһэ тураллар. Тутуу бастакы кэрдиис үлэтигэр сваятын түһэриитигэр субподрядчигынан монолит хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсыбыт. Билин хэттиэ буолан сылдьабыт. Уонна свайнай үлэтэ биһиэнэ. Үс массыына таһааччар бүгүн өссө кэлэ. Биһи окончательно нэдиэлэнэн ин бүтэрэ Батым манна үлэлииргэ ин бары условиялар ин бааллар да? Бу курдук 2017 сыл кулун тутар ыйыгар тутуу силигин ситэрэ былааннанар. Елена Мосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.